Ani jeden żywy promień nie zdołał przebić powodzi chmur gnanych przez wichry. Skąpa jasność poranka rozmnożyła się po kryjomu, uwidaczniając krajobraz płaski, rozległy i zupełnie pusty. Leciała ulewa deszczu, sypkiego jak i ziarno. Wiatr krople jego w locie podrywał, niósł w kierunku ukośnym i ciskał o ziemię. Właśnie o samym świcie Andrzej Borycki, bardziej znany pod przybranym nazwiskiem Szymona Winrycha, wyjechał z zapagórków rajgórskich i skierował się pod Nasielsk na szerokie płaszczyzny. Porzuciwszy zarośla, trzymał się przez czas pewien śladu polnej drożyny, gdy mu ta jednak zginęła w kałużach, ruszył wprost przed siebie na poprzek zagonów. Przez dwie noce już czuwał, i trzeci dzień wciąż szedł przy wozie. Konie były głodne i zgonione tak dalece, że co pewien czas ustawały. Nic dziwnego. Koła zaczynały się w błoto po szynkle. a na drabiniastym wozie, pod trochą olszowego chrustu, siana i słomy leżało samych karabinków sztuk sześćdziesiąt i kilkanaście pałaszów, nie licząc broni drobniejszej. Były to wcale niezłe szkapy, rosłe, podkasane, prawie chude, ale ze świetnej rasy pociągowej. Mogły jak nic robić dziesięć mil na dobę, byleby im pozwolić dobrze wytchnąć dwa razy i uczciwie je popaść. Konie należały do pewnego szlachetki z okolic Muławy. Stanowiły one znaczną część jego majątku, bo posiadał suma summarum trzy szkapy, jednakże pożyczał ich Winrychowi na każde zapotrzebowanie. Za zasłoną mgły dał się nagle postrzec jakiś ruch jednostajny, równoległy do ledwie widocznego horyzontu. Mógł to być szereg wozów, stado bydła albo wojsko. Winrych patrzył przez chwilę, przymrużywszy powieki. Doznawał takiego wrażenia, jakby ktoś zagiął palec pod żyłę krwionośną w jego piersiach i wydzierał ją na zewnątrz. Moskale, wyszeptał. Ośmiu ułanów rosyjskich na pięknych koniach dopadło wozu i w mgnieniu oka ze wszystkich stron go otoczyło. I jeden z nich, nie mówiąc ani słowa, począł zrzucać lancą suche gałęzie oraz snopki kłoci i sądować głąb wozu. Gdy grot dźwięknął, uderzywszy o lufy sztucerów, żołnierz poklepał winrycha po ramieniu i mrugnął na towarzyszów. Tamci sięgnęli po karabinki założone na plecy. Winrych stał na miejscu jak przedtem, obejmując ramieniem kark konia. Usta mu się skrzywiły wzgardliwie i w sercu zsiadło nie to męstwo, lecz pogarda, pogarda bezbrzeżna, pogarda wszystkiego na tej ziemi. — Ty do czyjej partii to wiozłeś? — zapytał go ów Głupiś — odrzekł Winrych, nie podnosząc głowy. Do czyjej partii to wiozłeś, Słysz, Polaczyszka. Głupiś. To nie chłop, rzekł do podwładnych starszy z naszywką na ramieniu. To powstaniec. Głupiś, rzekł winrych, patrząc w ziemię. Bierz psiego syna wrzasnął żołdak. Dwóch z nich odsadziło się natychmiast o kilkadziesiąt kroków i szybkim ruchem nastawiło lance poziomu. Skazany spojrzał na nich. Gdy mieli ukłuć konie ostrogami, zaraz jak małe dziecko, zasłaniając głowę rękami cichym, szczególnym głosem, wymówił: Nie zabijajcie mnie. Zerwali się w skok z miejsca z godnym susem i wraz go przebili. Jeden ohydnie rozpłatał mu brzuch, a drugi złamał dekę piersiową. Trzeci ułan odjechał o kilkanaście kroków, i gdy dwaj pierwsi, wyrwawszy lance i splnąwszy, Usunęli się na bok wziął na cel głowę powstańca. Pociągnął za cyngiel wtedy właśnie, gdy nieszczęsny zsunął się w bruzdę. Kula przeszywszy czaszkę naręcznego konia, zabiła go na miejscu. Zwierzę stęknęło żałośnie i padło bez tchu na nogi konającego Andrzeja. Żołnierze zsiedli z koni i zrewidowali puste kieszenie sukmany. Rozgniewani o to, że winrych wypił wszystką gorzałkę, rozbili butelkę na jego czaszce i podarli mu ostrogami policzki. Na głosy sygnału, wzywającego ich do powrotu, wskoczyli na siodła i nabrawszy z wozu po kilka sztuk dobrych pałaszów belgijskich, odjechali za oddziałem, który zanurzył się już we mgłę i szarugę. Dowódca szwadronu ścigał forsownie jakiś topniejący oddziałek powstańczy, to też nie miał czasu zawrócić po broń zostawioną w polu na wozie winrchowym. Tymczasem deszcz rzęsisty puścił się znowu i na małą chwilę ocucił powstańca. Powieki jego zaciśnięte przez bóli, popłoch śmiertelny, dźwignęły się i oczy po raz ostatni zobaczyły obłoki. Usta mu drgnęły i wymówiły do tych chmur, szybko pędzących, ostatnią myśl: Odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Wielka nadzieja, nieśmiertelność ogarnęła umierającego niby przestrzeń bez końca. Z tą nadzieją w sercu umarł. Nad padliną w polu leżącą ptactwo krążyć poczęło. Zniżało lot usilnie i po długim mocowaniu się z wichurą siadało na zagonach z daleka. Koń żyjący wciąż stał ze złamaną nogą, zamkniętą między szprychami. Wyciągnąć jej dla wielkiego bólu już nie usiłował. Obnażona kość przy każdym poruszeniu zaczepiała się o drzewo i krajała skórę. Ujrzawszy wrony, powolnymi krokami, z nogi na nogę, postępujące ku wozowi, koń zarżał. Zdawał się wołać na ludzi, osiadłych, na plemie ludzkie, o ludzie nikczemni, o rodzie występny, o plemie morderców. Krzyk ten rozlegał się nad pustą okolicą i ginął w szalonym głosie wiatru. Tylko na chwilę wstrzymując postęp trupo jadów. Wrony z wielką rozwagą, taktem, statkiem, cierpliwością i dyplomacją zbliżały się, przekrzywiając głowy i uważnie badając stan rzeczy. Szczególnie jedna zdradzała największy zasób energii, rządzy odznaczenia się czy nienawiści. Było to może zresztą po prostu namiętne odczuwanie interesów własnego dziuba i żołądka, czy jak przywykliśmy mówić, odwagi. Co było dawniej paradoksem, ale w nowszych czasach okazało się pewnikiem. Przymaszerowała aż do nozdrzy zabitego konia, z których sączył się jeszcze sopel krwi skrzepłej, okrytej błoną rudawą. Bystre i przenikliwe jej oczy dojrzały co należy. Wtedy bez namysłu skoczyła na głowę zabitej szkapy, podniosła łeb do góry, rozkraczyła nogi jak drwal, zabierający się do rąbania, nakierowała dziób prostopadle i jak żelaznym kilofem palnęła nim martwe oko trupa. Za przykładem śmiałej wrony ruszyły jej towarzyszki. Ta preparowała żebro, inna szczypała nogę. Jeszcze inna rozrabiała ranę w czaszce. Najbardziej przecież ze wszystkich odznaczyła się ta, należy jej się tytuł wrony, tej miary, co zapragnęła zajrzeć do wnętrza mózgu, do siedliska wolnej myśli i zupełnie je zeżreć. Ta wstąpiła majestatycznie na nogę Winrycha, przemaszerowała po nim, dotarła szczęśliwie aż do głowy i poczęła dobijać się zapamiętale do wnętrza tej czaszki, do tej ostatniej fortecy polskiego powstania. Niemszakże skosztowała warholskiego mózgu i zdążyła osiągnąć tak zwany tytuł do sławy, spłoszył ją nowy przybysz, co zbliżał się niepostrzeżenie, chyłkiem podobny do dużej, szarej bestii. Nie był to wcale poetyczny szakal, lecz człowiek, ubogi, chłop z wioski najbliższej. Na działku, który odtąd miało do niego należeć na zawsze, znalazły się trupy, że tu tedy zabrać jest tamtąd. Bał się srodze Moskali, też prawie pełzał na czworakach. Paliła go żądza poucinania rzemieni i podniecała słodka nadzieja znalezienia jeszcze, pomimo lustracji żołnierskiej, żelastwa, postronków i odzieży na trupie. Stanąwszy wreszcie nad zwłokami winrycha, począł kiwać głową i wzdychać, potem ukląkł na ziemi, zdjął kaszkiet, przeżegnał się i zmówił głośno pacierz, wyrzekłszy ostatnie, amen. Już z błyskiem porządliwości w oczach rzucił się przede wszystkim do kieszeni i zanadrza i począł szukać trzosa. Nic tam już nie znalazł. Obdarł wtedy trupa z sukmany, szmat z grzebnych, z zumu, buty, zabrał nawet zabłocone onuczki. Owinął tymi łachmanami część broni i szybko się oddalił. Po upływie godziny wrócił, aby zabrać resztę zdobyczy. Około południa przyprowadził parę koni i wyprzągł konia kalekę. Obejrzawszy jak najstarannie jego przetrąconą nogę, przyszedł do wniosku, że jest zepsutą zupełnie. Trzeba było szkapę na nic niezdatną uduść. Założył jej też, nie zwlekając, linkę na kark, przywiązał ją do wagi od orczyków wlokącej się za parą jego koni, plunął w garść i popędził je tnąc z całej mocy. Konie nagle szarpnęły, pętlica zdusiła gardziel skazańca i zwaliła go na ziemię. Za chwilę jednak Moriturus zerwał się i pobiegł cwałem zaciągnącą go parą, stąpając ostrym szpicem nagiej piszczeli po błocie i po kamieniach. Chłop spojrzał i aż zakrył sobie oczy z obrzydzenia. Zaraz odwiązał linkę i dał pokój egzekucji. Zaprzągł konie do wozu i odjechał. Po południu zjawił się z kozikiem i zdjął skórę z konia zastrzelonego przez ułanów. Została tylko do usunięcia skóra na koniu jeszcze żywym. Chłopowina medytował, roztrząsał sprawę i rozpatrywał ją z rozmaitych punktów. Mógłby zdechlaka zarżnąć kozikiem i załatwić całą rzecz za jednym zamachem, ale nie chciało mu się paprać, moralnie i fizycznie. Z drugiej strony bał się nie na żarty, aby ktoś w nocy nie zakradł się cichaczem i nie zatłukł szkapy i skóry z niej nie ściągnął. Koniec końców, tknięty jakimś skrupułem, rzekł do leżącej. E, a dychaj setu. I tak na jutro rano kopyta wyciągniesz. Spracowałem się. Pan Jezus miłosierny pobłogosławił mnie grzesznemu. Może i nikt nie widział. Może i nie przyjdą po skórę. Dobry, to, dychaj se tu, niebogo, dychaj. Na uboczu względnie do tego kierunku, w jakim zdążał Winrych, były w równym polu doły kartoflane. Ponieważ okazało się, że grunt przepuszczał wodę do wnętrza tych dworskich piwnic zimowych, więc przeniesiono je w inne miejsce, a jamy owe chwastem zarosły. Krzaki berberysu zagaiły ich dno i ściany. Belki ocembrowania pozapadały się wraz z bryłami gliny, tworząc lochy i katakumby pełne teraz wodnistego błota. Do jednej z tych dziur zaciągnął w nad wieczorem trupa powstańca i zwłoki konia obdartego ze skóry. Zepchnął je po społu do jednego lochu. Uwikłał żerdzią między dylami i zielskiem i narzucił z wierzchu trochę gliny aby tego żaru wrony nie wytropiły. Tak, bez wiedzy i woli, zemściwszy się za tylowieczne wieczne niewolnictwo, za szerzenie ciemnoty, za wyzysk, za hańbę i za cierpienie ludu, szedł ku domowi z odkrytą głową i z modlitwą na ustach. Dziwnie rzewna radość wstępowała do jego duszy i ubierała mu cały widnokrąg, cały zakres umysłowego objęcia, całą ziemię barwami cudnie pięknymi. Głęboko, prawdziwie z całej duszy wielbił Boga za to, że w bezgranicznym miłosierdziu swoim zesłał mu tyle żelastwa i rzemienia. Nagle w śmiertelnej ciszy jesiennego zmroku Przeleciało nad ziemią rozpaczliwe końskie rżenie Chłop się zatrzymał I nakrywszy oczy dłonią od blasku Patrzał pod zachód słońca Na tle zorzy liliowej widać było konia Wspartego na przednich nogach Miotał łubem Wykręcał go w stronę grobu winrycha I rżał Trzepały się nad tym żywym trupem Wzlatywały, spadały i krążyły w ron całe gromady. Zorza szybko gasła. Za świata szła noc, rozpacz i śmierć.